Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko mga ripon Allah subhanahu wa ta'ala sagyang ka iya makampata video na kemasaan tanuronso okit-okit katayamom. Abadigyan ka iya katayamom na padaya ko mga suguan rakita no Allah subhanahu wa ta'ala igira manotowa miyatoon ang kutwa sebab yan. Lagi yang mutakiatur Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran yan, فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. Amay ka di ganun makatuon sa ig ay psutiniyo na tayamum kanwati ko Allah subhanahu wa ta'ala. So sa iko datan pan kasuldi ko okit-okit nagubunta la katayamum na aloy tanudaan sa mga sabab akakapakay o kapakaptayamum tano. Okay. Paganeron abuntalian, paganeron asabab betad akakapa kaya kapakaptayamum ka naging watakatar Allah subhanahu wa ta'ala amay ka dad na kadingilan ka kailain ka katuon na ka ig ay psuting ka ipagabdas ka ibarat yan na miyaw mas waktu aluhur orian yan na dad na ig sa walay niyo dad na ig kumasgit na miya pakayar ka sa manutwa makatayamum ka kaang ka makasimbayang miya pakayar ka sa katayamum ka ang makasimbayang ikadwa abutad na ad na igyo ugaid na giyong kutwa igyo na tetangka is iko kailangan niyo apagusaran niyo ron. Ibarat yan na si isa sulda walay na ad na isa kagalon niyo ig. Agyong ko to isa kagalon na pagusar niyo to sa kapakapumaninda iyo, pagusar niyo to sa kapaginom niyo. Na opa makabanyo din pagabdasan na di kano makapumaninda, agu di kano pakainom. Na miya pakayar ka sa manutua, makataya mo makasa di ka din makausar sa ig. Kagiging mo to ig isa kagalon na pagusaran sa ngunta kapumaninda iyo, agu kapaginom iyo. Ikatlo abetad na so di maka-aaragan. So pagkasakit. Ad na pagkasakit, adi maka-aaragan, di pakarago mga magabdas. O di man na ad na pagkasakit, sakit yan, sukang yan, obas kanyan, masku agyang kutwa, ig. O pa makabadin masku ig, kabadin mga bedas, na badin ipagumar, kabadin kuman yan, agyang kutwa sakit yan. Na miya pakayron sa manuto, agyang kutwa, katayamum. Sagyang kay atalo abetad, na miya pakayar ka agyang kutwa, katayamum. Sumulta no sa agyang kutwa, buntal nag-uukito kita, katayamum. Lagid na yaw kapagabdas, pag naroon na paniat na ka. Oriyan yan na mbalis na kaso, Bismillah. Na indbak ka agyang kay ambel apala dalimang ka si isaliyawawa lopa. Indbak ka agyang kay ambel apala dalimang ka darbatan khafifa agyang kutwa kindbak na kaon na debak makap ayam anan yan na kanabang kon indekdekan kaasarbu amya katek na piyapiyasang ka iya liyawawa lopa. Na opaman yan natin Sheikh Ibn Uthaymin o Sheikh bin Baz o paman yang kaad na miyang iraksun ator o di na buta o di na boring na iyo pang kaon ko ang kaon pa makanggula lang sa ginguta kapag iyo pang kaon na mapasado to na isa pong ka sa kalangwa buntal ka isa pong ka sa kalangwa buntal ka oriyan yan na so mga limang ka isa pong sa limang ka pagunan sukawanan na taman sayabu so masudiwang nasaka mo to tama sa yabu kenapa nga siya pa penarusa tama sa yabu gima begra katero mga ulama tano makay si saka makadebak para ko buntal ka gusto ni mangka so pag ko mga ulama tano na miya tero irana di ka adna ayad na patot na makay saka makadebak na para ko buntal ka isa po nga ko buntal ka makaduga makadebak na para ko bala alimang ka na di kaya mabagratur mga ulama tanong mi sa hadith Rasulullah sallallahu na gyang kuto wa makaysay sa nga midbak na sapun kasubuntal ka gusto mga limang ka na oriano to nakapakayabat yan ati Sheikh bin Baz agyang utapbat yan sa oriano abdas asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin orian yan na miya pasadagi yung kuto kaya pakatayamum ka na kapakaid na itindig ka so sambayang insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Pamangninag mo Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabutan na sa maliwanag mga bangsa ko nagu sa kaamya ka mentay ron
na sampay na kayo ni ko salakaw di salakaw. Kapadaya ko mga simba lagi do mindi darin nun tanwa kalilipatan tanwa lagi do pagkamamsawon sumano si lagi do diyon katatantuan o bagid ni sambi o abdas tanong si ko kapka to na tanong ko sa baba ina lagi do diyon katatantuan na kailangan na misampay tanong ako mga bangsa tanong mga luks tanong mga pagaritan mga siringan tanong mga ginawa itanong agiyo kita kataya mo naugiin na kataya mo may ay ninggulalan ng mga Rasulullah na gusto mga sahaba ridwanullah alaihim inunta na suguan pa ng Allah subhanahu wa ta'ala iramiyat unso sabab na igda ka no pamakaya makambantay ron na sapulo kataw at isapulo amapia na susapul amapia na takap nakasa makasapulo na ti magatus timan amapia akakanalkaon balasangon Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.